Уӕ хорз, майрӕмбонӕн кӕрон кӕнӕм нӕ равдыстӕй ӕмӕ уӕ хонӕм экрантӕм. Дзурӕм, ахсджиаг нӕм цы фӕкаст, уыцы цаутыл. Ӕмӕ уал цыбыр афӕлгӕст, дӕсӕм июль историйы зӕрдылдаринаг цӕмӕй у, уыдӕттыл. Абон Уӕрӕсейы у хӕстон намысы бон. Баст у 1709 азы Уӕрӕсейы ӕфсӕдтӕ шведӕгтыл куы фӕуӕлахиз сты, Полтаваг тохы уыимӕ. Йӕ фӕстӕ цӕхгӕр фендӕрхуызон цӕгатаг хӕсты цыд дӕр. Швецийы фсад Европӕйы ӕппӕты тыхджындӕр у, зӕгъгӕ, хъуыдыйыл шведӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕдызӕрдыг сты. Уыцы хӕсты Уӕрӕсейы ныхмӕлӕууӕджы фсадӕй 9000 мӕрдтӕ фесты, 16 000 та нӕ бӕсты райста уацары. Петр Фыццӕгӕмы разамындӕй нӕ гӕрзифтонг тыхты къухы бафтыд стыр ӕнтыст. Тохы фӕтк фӕхъӕздыгдӕр кодтам бирӕ ногдзинӕдтӕй. Уӕдӕ Уӕрӕсейы зӕххытӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты, паддзахад та йӕхи фӕфидар кодта Балтиаг денджызы былгӕрӕттыл ӕмӕ 1995 азӕй фӕстӕмӕ уыцы хӕсты уӕлахизы кадӕн бӕрӕг кӕнӕм Уӕрӕсейы хӕстон намысы бон. Фӕлӕ кӕддӕры дугӕй нӕхи рӕстӕджытӕм куы фӕхӕстӕгдӕр уӕм, уӕд уым дӕр разындзӕн аккаг цаутӕ. Стӕй канд Уӕрӕсейы нӕ, зӕгъӕм, 1962 азы дӕсӕм июлы Америкӕйы Иугонд Штаттӕн бантыст бастдзинады фыццаг ӕмдзугӕнӕг космосмӕ суадзын. Тымбылӕджы хуызӕн конд спутникӕн йӕ диаметр уыд 88 сантиметры, электрон тых та иста хур рухсӕй. Йӕ хӕс уыд телевизион, телефоны ӕмӕ радиобастдзинады уылӕнтӕ парахат кӕнын. Йӕ фӕрцы фыццаг хатт телефонӕй аныхас кодтой америкаг технокомпанийы сӕрдартӕй иу ӕмӕ бӕстӕйы вице-президент Линдон Джонсон. Ӕдӕппӕтӕй ӕмдзугӕнӕг орбитӕйыл куыста авд мӕйы. Йӕ техникон авналӕнты фӕрцы йӕ бон уыд телеканал ӕвдисын, иу телеканал, кӕнӕ та 500 адӕймагӕн уыцы-иу рӕстӕг телефонӕй аныхас кӕныны фадат раттын. Ӕмӕ цалынмӕ куыста, уӕдмӕ дунейы федтой бейсболӕй ерыстӕ, концерттӕ, Сиэтлы егъау сфӕлдыстадон равдыстытӕ ӕрмӕджытӕ, суанг ма президенты пресс-конференци дӕр. Махӕн та афон у космосӕй зӕхмӕ рыздӕхынӕн ӕмӕ нӕ иннӕ дзуринӕгтӕм бавналынӕн. Нал фӕстиат кӕнӕм. Гыццыл ма бахъӕуа ӕмӕ кургайнаг чызг чындзы нал ацыдаид йӕ хӕсты тыххӕй. Цӕуинаг та уыд кыргызстайнаг лӕппумӕ. Ныр арӕны сӕрты ахиза, зӕгъгӕ, афтӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады домӕнтӕ дӕр рабӕрӕг сты. Домгӕ та чызгӕй кодтой 154 000 сомы онг. Чындзӕхсӕв хъуамӕ ацыдаид Кыргызстаны, фӕлӕ Чызг уыйас нымӕцтӕ куы фехъуыста, уӕд йӕ зӕрдӕ бамӕгуыр. Куырдуаты баззадтӕн, зӕгъгӕ, йӕ хъысмӕтимӕ йӕ тох кӕнын ныфс нал баззад, цӕмӕй сӕ бафыстаид, уый дӕр ӕм нӕ уыд. Гъемӕ йын тӕрхондоны пъырыстыфтӕ йӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдтой, хӕсджынӕй йӕ чындзы цӕуын нал уагътой. Уый чындздзоны хӕстӕджытӕ куы базыдтой, уӕд хъуыддаг сӕхимӕ райстой Уайтагъд кӕрӕдзийы хсӕн хӕсты бӕрц амбырд кодтой ӕмӕ чызджы къух сарӕзтой. Се ххуысӕй раст чындзӕхсӕвы лӕвар рауад ӕмӕ ма чызгӕн дӕр ӕндӕр цы гӕнӕн уыд. Уайтагъд Кыргызстанмӕ фӕраст, ныр мӕ амонды фӕндагыл ницуал мӕ бауромдзӕн, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ, ӕхцайы хӕс иу у, иу хъуыддаг, фӕлӕ ма ахсджиаг у ӕндӕр хӕс дӕр, ноджы бӕрнондӕр ӕмӕ вазыгджындӕр. Лӕууы, зӕгъӕм, йӕ хӕдзары чындзӕхсӕв кӕмӕн ис, уыдоны размӕ. Цы адӕм ӕрбамбырд дӕ фарсмӕ, дӕ циндзинадыл дын чи цин кӕны, уыдонӕн ӕфсармджынӕй балӕггад кӕнын, уый уыцы хӕсы кой кӕнын. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг хӕсджын сты адӕм сӕхӕдӕг дӕр. Иугӕр бинонтӕн арфӕ ракӕнынмӕ фӕзындтӕ, уӕд сын сӕ бӕрӕгбон хъуамӕ ма сызмӕнтай. Ӕмӕ бӕргӕ алы хатт афтӕ куы уаид. Фӕлӕ ма кӕм и уыйас бӕрнондзинад? Райсӕм дзырдӕн зӕгъӕм чындзхӕсджыты къорд. Чызджы фыды хӕдзармӕ ма куыддӕр-уӕддӕр ӕмбӕлгӕ хуызы бахӕццӕ вӕййынц, фӕлӕ фӕстӕмӕ фӕндагыл сӕ туг скусы ӕви сырддоны цӕссыг у аххосджын, нӕ зонӕм. Кӕрӕдзийы хӕдтулгӕтыл сургӕйӕ, адӕмы ӕнӕниздзинад ӕмӕ цардӕн тӕссаг уавӕртӕ ӕвзарын кӕнгӕйӕ чындзы рахӕссынц. Уый та уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уд йӕ къухы фӕхӕссы, дзырдыбарӕй кӕд нӕ вӕййы, уӕддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕтӕй нӕ дзурӕм, фӕлӕ сӕ дӕ хъуыддагӕй иу фыдбылызмӕ куы расайа, уӕд ӕй адӕм тынгдӕр сӕ зӕрдыл бадарынц, ӕмӕ дзырддаг дӕр уымӕн свӕййы. Дзырддагыл ӕй банымадтам мах дӕр аизӕр. Нӕ уазджытӕ та сты республикӕйы ЗАГС-ы Дзӕуджыхъӕуы хайады сӕргълӕууӕг Челдыты Фатимӕ ӕмӕ юрист Габачиты Сослан. Ой, изӕр хорз. Изӕры хорз, Зӕгъут-ма, исчи уӕ искуы чындзхӕссӕг ацыди ӕмӕ куыд уыди уыцы хабар? Уыцы цау йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ацыди, Сослан? О, конечно. Рацӕуӕн киндзхонти дӕр ма фӕйнӕхузи дӕр фӕууидӕ. Фал сӕ фулдӕр дӕр рӕсугъд ракӕнианӕ. Ма Дӕхицӕй зӕгъын, дӕхӕдӕг ацыдтӕ? О, мӕхӕдӕг. Куыд ацыдыстут, афтӕ фӕстӕмӕ дӕр? Дзӕбӕхӕй уотӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыдан. Не гъдау кӕронмӕ рахастан ма. Ома, куыд фӕзӕгъынц Сослан, дӕхӕдӕг ахӕм фыдохты хсӕнмӕ никуы бахаудтӕ? Нӕ. Емӕ гайттдӕр ма. Фӕлӕ хъусгӕ фӕкодтаис уӕддӕр, вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр. Зӕгъ-ма, дӕ зонгӕтӕй, дӕ хӕстӕджытӕй, хиуӕттӕй искуы искӕуыл ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕрцыди ӕмӕ сӕхи бынтон хорз нӕ равдыстой чындзхӕсджытӕ? Ну, уӕхӕн хабӕрттӕ дӕр адтӕй. Нур сӕ не ргъуди кӕндзӕн, конечно, фал алли хабар дӕр фӕууй ма берӕ лӕгъуз хабӕрттӕ дӕр фегъосинӕ. В основном куд есе хабар, е чи нӕ хабар ма чи нӕ хабари фӕсте фӕдбӕл гъӕуама цӕунцӕ хуарз хабӕрттӕ. Ма хенур ес хестӕртӕ, хестӕртӕ ма гъӕуама рарветунцӕ ӕгъдаугин адӕн, кӕстӕртӕ, дзурдмӕ ка игъосуй, дзурд ка лӕдӕруй, цӕмӕй и хабар ма ниффудконд кӕнонцӕ, фал не рӕсугъд кӕнонцӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Фатима, зӕгъ-ма, куыд дӕм кӕсы, цы ацардау уӕддӕр чындзхӕсджыты ахӕм ӕнӕуаг митӕ равдисынмӕ, дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр бузныг уын уыд, мӕнӕ ацы дзырдуатмӕ кӕй ӕрбахуыдтат мӕ, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр зоны йе гъдау, йӕ фӕтк, алчидӕр. Бинонты астӕу, чындзӕхсӕв уа, кӕхц уа, бӕрӕгбон уа. Ӕмӕ уый амонын бирӕтӕн нӕ хъуыди. Ныридӕгӕн рӕстӕг аивта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕгъдаумӕ алы адӕммӕ дӕр, Ирыстоны нӕ ирон адӕм алы адӕммӕ дӕр хуынд вӕййы, загъд ын вӕййы, ды уыдзынӕ чындзхӕссӕг, ды та цӕудзынӕ хуындзау. Дӕуӕн ӕмбӕлы ӕмӕ дын мӕнӕ бар кӕнӕм бинонтӕй. Ӕмӕ уыдон иу ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сӕ кадджындӕртӕ, хуыздӕртӕ ӕвзӕрстты ӕмӕ уыдон цыдысты чындзхӕссӕг. Хиуыдон кодтой кад, рад ӕмӕ сын-иу къухылхӕцӕг, о-иу фыццаджыдӕр уынаффӕгӕнӕг. Иу загъта, ӕз уын куыд зӕгъон, мӕ кӕсут, мӕ хъусут, уым рымбырд уыдзыстӕм, мӕ афтӕ рӕсугъд хабӕрттӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ се ппӕт дӕр уыцы сӕ хъус не рдарынц. Мӕн афтӕ нӕ фӕнды, уый мӕнӕн цӕмӕн уынаффӕ кӕны. Уый фыццаджыдӕр. Стӕй мӕнӕ чындзхӕстытӕ чи сты, машинӕйы чи фӕцӕуынц, Уыдон дӕр куы бабирӕ вӕййынц ӕмӕ ныххал вӕййынц кӕрӕдзийы фӕдыл, сурынц кӕрӕдзийы, сфӕраздӕрон, зӕгъгӕ. Уый та, уый кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕм рӕсугъд ӕгъдау бӕхтыл цыдысты, фаэтонтыл цыдысты, ерыстӕ кодтой, мӕнӕ кӕй бӕх фӕраздӕр уа. Ай та у ӕфсӕн нӕ бауромдзынӕ ӕмӕ уым кӕй бафӕрсай иу фӕстӕ, афтӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ, уый, уый тынг фыдын хабар у ӕмӕ фыдбылызӕй хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Хи дӕр стӕй кӕй рӕсугъддзинады фӕдыл ацыдтӕ, уыдонӕй дӕр ӕфсӕрмы кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, дӕ зӕрдӕ зӕгъы исты хъӕлдзӕгдзинад, уӕд ӕй иу фарс рацу ӕмӕ йӕ дӕхи куыд фӕнды, афтӕ бакӕ. Фӕлӕ адӕмы бӕрны куы бацӕуай ӕмӕ дыл хӕс куы уа, уӕд хъуамӕ дӕ цӕсгом, дӕ цӕсгом ӕфсарм уа. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ не мбӕлы, уӕддӕр та хъуамӕ зонд, зонд хъуамӕ фӕраздӕр уа. Туг скусдзӕни, уый хо раздӕр, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ уа зонд, ӕмӕ зондӕй архайын хъӕуы. Фатимӕ, дӕумӕ гӕсгӕ уый ныхмӕ искуыд тохгӕнӕн и ныртӕккӕйы рӕстӕджыты? Мӕнӕ нӕхӕдӕг, нӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг мӕнӕ цыма туг кусы, ахӕм рӕстӕгыл рӕстӕджы цӕрӕм ӕмӕ ис исты мадзӕлттӕ дӕумӕ гӕсгӕ уымӕн ма ныр? Уӕддӕр ныхас, ныхасы мидӕг бирӕ тых ис. Иу цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр ныхас кӕнын хъӕуы. Стӕй кӕмфӕнды куы уай, сыхы мидӕг, сыхбӕсты астӕу, бинонты, рвадӕлтӕ, тугыстӕг, уыдон астӕу дӕр бирӕ кад кӕмӕ ис, уый дӕр хъуамӕ йӕ ныхас зӕгъа, йӕ бон кӕм у, уым. Стӕй йӕ куы бафӕрсой, уӕддӕр хъуамӕ раст дзуапп радта. Ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕнӕ мах мӕнӕ галуанмӕ, ЗАГС-мӕ утӕппӕт бирӕ машинӕтӕ нал цӕуы. Нал цӕуы уыйбӕрц. 5 азы размӕ, 4 азы размӕ хо уыдысты. Ӕмӕ-иу уый дӕр афтӕ дӕ хъус дар ӕмӕ сигналгӕнгӕ горӕты астӕу уым дӕр бирӕ адӕм цӕры. Хъыгдаргӕ дӕр-иу кодтой, афтӕ дӕр ис. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ахӕм уавӕр нал у. Уый дӕр цыдӕр бӕрӕггӕнӕн у. Ныртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕд афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ иу цалдӕрӕй бацӕуӕм, нӕхӕдӕг иу машинӕйыл ӕрбацӕуынц, йе та ӕрбамбырд вӕййынц мах раз, нӕ дуармӕ, мӕ мидӕмӕ ӕрбахизынц къордӕй. Ӕз зӕгъдзынӕн, ой, хорз у ӕви ӕвзӕр у, уый адӕм сӕхӕдӕг зонынц, мӕ йӕ бамбардзысты. Фӕлӕ ӕртӕккӕ афтӕ нал у. Стӕй мӕнӕ афтӕ кӕмӕй зӕгъынц, камерӕтӕ. Фӕндӕгтыл лӕууынц, уый дӕр нӕ рох ма уӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тасдзинад ис, ӕмӕ уыйбӕрц нал уӕндынц. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, чындзӕхсӕвмӕ куы цӕуой, уӕд сӕ машинӕтӕ уыйбӕрц нал кӕнынц, уымӕн ӕмӕ дзы баулӕфын хъӕуы, кӕм ракувын хъӕуы, кӕм нуазӕн дӕттынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махмӕ бирӕ нал цӕуы. Уый уын мӕ ныхас куыд у, афтӕ зӕгъдзынӕн. О, Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ гӕсгӕ паддзахад йӕ цӕст дары, уый дӕр ӕвыд нӕу. Уый афтӕ у. Ӕмӕ дӕм куы рбацӕуа гӕххӕтт, афтӕ бакодтай, уӕд дзы дзуапп дӕттын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕгӕр ацы камерӕтӕ чи сты, уыдон дӕр сӕ куыст кӕнынц, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ цӕсгомы ӕфсарм куы уа, уӕд ӕй ӕмбардзӕни, йе гъдау кӕндзӕнис. Фестъӕлфы уый дӕр вӕййы, фӕлӕ ӕртӕккӕ ерыс куы Сабырдӕр сты, нӕ? О, о. Фыдынд нӕ дарынц сӕхи. Гайттӕр ма. Сослан, Фатимӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ӕрсабырдӕр сты, ӕви мӕхӕдӕг загътон раздӕр, фӕлӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ куыд юрист, афтӕ дӕ фӕрсын. Зӕгъӕм, ахӕм ӕнӕ пълан митӕ чи равдиса фӕндагыл, уыдоны закъоны бындурыл куыд ис бафхӕрӕн? Стӕй, уӕвгӕ, исчи сӕ бафхӕры? О, конечно, бацӕфхӕрунцӕ. Мӕнӕ куд загъта Фатима, камеритӕ косунцӕ, сӕ куст кӕнунцӕ, штрафтӕ ӕрбацӕунцӕ, удта нӕ косгутӕ, нӕ милици косгутӕ дӕр уӕхӕн хабӕрттӕмӕ хъӕбӕр дӕсни нцӕ ма зонунцӕ, куд архайунцӕ еци хабари медӕгоймӕ. Раст загъд адтӕй, фӕстаг рӕстӕг фӕххуӕздӕрӕрдӕмӕ еци хабар. Уой туххӕн ма нӕ кӕстӕртӕмӕ берӕ дзӕбӕх кӕстӕртӕ ес ма сӕмӕ ес ӕгъдау дӕр, ӕфсӕрмидзийнадӕ дӕр. Ма ес фудконд хабӕрттӕ берӕ фӕммӕнкъедӕр ӕнцӕ. Сослан, иу хъуыддаг мын цӕугӕ-цӕуын кӕрӕдзийы машинӕтӕ бацӕвын, кӕрӕдзийы хӕдтулгӕтӕ, фӕлӕ Хуыцау ма зӕгъӕд, иуӕй-иу хатт фехъусӕм, цы фыдбылызтӕ ӕрцӕуы. Ӕмӕ чындзӕхсӕв цӕмӕ раивы, уыдӕттӕ дӕр махмӕ нӕ, фӕлӕ дунейы бирӕ хӕттыты ӕрцӕуы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Уӕд цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы аххосджынмӕ закъоны ӕгъдауӕй? Аххос Законӕрдӕмӕ има отзыв, во-первых, административный штраф, во-вторых, компенсация, е дуккаг хабар, возмещение морального и материального вреда. Ечи хабӕрттӕ законмӕ гӕсгӕ ӕнцӕ финст ма Ӕвӕццӕгӕн сӕ бон уымӕй бадын дӕр скӕной, мыййаг дзы Хуыцау ма зӕгъӕд, хатмӕ зӕгъын лӕгмӕрдтӕ куы рцӕуа. Административный арест до 15 суток ӕнцӕнтти нихкӕнунцӕ нур КПЗ, ЭВС. Сослан, иу фиппаинагыл мӕ цӕст ӕрхӕцыди. Ныртӕккӕ ахӕм хъуыддӕгты чи бахауы фӕсивӕдӕй, мӕнӕ сӕрӕндӕр дӕн, зӕгъгӕ, мӕ фӕразӕй уон, Батразӕй, уый куы йӕ бауромай, уӕддӕр сӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕ иугӕр циндзинады фӕдыл рацыдтӕн, уӕд, ау, Ирыстоны нӕ цӕрӕм, зӕгъгӕ, бамбардзысты мӕ, ныххатыр мын кӕндзысты. Ма ацӕудзӕн дарддӕр ӕмӕ та дыккаг хатт дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм рӕдыд фӕндагыл ӕрлӕудзӕни. Уыцы зонд, уыцы зондахаст аивӕн ис уӕвгӕ дӕр, кӕд мыййаг закъон фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы, кӕнӕ ӕндӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ. Фатимӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ семӕ ныхас кӕнын хъӕуы, фӕлӕ уый иу хъуыддаг, уый иу хорз хъуыддаг. Фӕлӕ кӕд мыййаг закъон цас фылдӕр ӕрцӕва азымджыны ӕмӕ аххосджыны, уыйас хуыздӕр. Фатимӕ хъӕбӕр раст зӕгъуй, уӕхӕнтти хӕццӕ дзубанди кӕнун гъӕуй, ма сӕ ӕгъдаубӕл ахур кӕнун гъӕуй, лӕдӕрун кӕнун гъӕуй. Закъон ку фӕккарздӕр кӕнай, е дӕр уотӕ дзӕбӕх нӕй. Гъӕуама уой дӕр лӕдӕрӕнмӕ. Фӕууй уӕхӕн хабӕрттӕ ма гъӕуама лӕдӕрунцӕ, особенно кӕстӕртӕ. Ечи машинӕбӕл ку цӕуис, уӕд и надбӕл ма ӕрмӕст машинтӕ нӕ, фал пешеход цӕуй ма дӕ бон ма ечи пешеход ниццӕвай ма фидбилиз чинади бахауай. Ду дӕр ма дӕ хӕстӕгути дӕр ке компанимӕ ӕрбацудтӕ, уонӕн дӕр сӕ дзӕбӕхдзийнадӕ ниффудконд кӕнай. Ма ес хабӕрттӕ гъӕуама лӕдӕрай ма кӕстӕртӕн фӕууй хестӕртӕ кӕсӕн сӕ фӕллӕдӕрун кӕнунцӕ, кӕсӕн сӕ ба амонунцӕ, кӕсӕн сӕ балӕдӕрун кӕнунцӕ. Еугур карз кӕун ба мӕнмӕ гӕсгӕ е дӕр раст нӕй, закъон карз кӕрун. Сослан абон цыдӕр тӕригъӕдгӕнӕг юрист у мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Фатимӕ, раджы иу хабар фехъуыстон, диссаджы хабар. Зӕгъгӕ, дам, чындзхӕсджытӕ куы рбацыдысты, ӕмӕ чындз рахӕссой, зӕгъгӕ, уӕд чызгӕн йӕ фыдыфсымӕр семӕ рацыди машинӕйыл. Ӕмӕ йӕ бахӕццӕ кодта лӕппуйы хӕдзармӕ, федта йӕ, дзӕбӕх бахӕццӕ сты, уый, фӕлӕ фӕндагыл мыййаг исчи фыдуӕгтӕ кӕнынвӕнд куы кодта, уӕд та, дам, сын иу хӕцӕнгарзӕй февзыста. Равдыста, йӕ къух-иу рудзынгӕй радардта ӕмӕ ма кӕнут, зӕгъгӕ, ма фыдуаг кӕнут, зӕгъгӕ, сӕ иу фӕтӕрсын кодта. Куы йӕ федта, бахӕццӕ и чызг лӕппуйы хӕдзармӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕмӕ раздӕхти. Уыцы адӕймаг дӕм мӕгуыр нӕ кӕсы, афтӕтӕ кӕнын кӕй хъӕуы? Йер зӕгъдзӕн афтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ уыдысты тынг зондджын адӕм. Ӕмӕ иууылдӕр ӕгъдау уыди вӕрд афтӕ рӕсугъд мӕ раст, цӕмӕй дзы фидауц уа, уый тыххӕй. Йодон ӕндӕр гӕнӕн нал и. Абон ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр гӕнӕн нал и. Ӕндӕр уый хорз зыдта, ӕмбӕлы ӕви не мбӕлы. Фӕлӕ ӕвыды бӕсты ахӕм равзӕрста йӕхицӕн уавӕр. Равзӕрста ӕмӕ куы бахӕццӕ ис, уӕд фӕстӕмӕ хорз хабаримӕ ӕрбацыди. Уымӕн ӕмӕ дызӕрдыг кодта, куыд уыдзӕни мӕ цы уыдзӕни. Гъер уыцы уавӕрмӕ Федта, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хӕттыты. Уыцы ӕгъдау ӕвӕрд у ӕмдзуарджынмӕ къухылхӕцӕджы къухы. Стӕй хистӕртӕ чи рацӕуынц, раздӕр фидауӕг-иу чи рацыдысты, йӕ уыдоны. Уыдоны ӕфсармӕй, уыдоны карз ныхасӕй ӕфсӕрмы кодтой. Чи ӕфсӕрмы, чи та тӕрсгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыдис йӕ бынат, ӕрурӕдтой-иу сӕ. Мӕнӕ мах дӕр куы фӕуынӕм, чызджы хӕдзарӕй рацыдысты, уӕд-иу кӕмдӕр дарддӕр ӕрлӕууыдысты мӕ ӕмбырд кодтам. Иннӕтӕ кӕд рацӕудзысты, мӕ афтӕ фӕд-фӕдыл цыдысты машинӕтӕ. Уый уыдис ӕгъдау, ӕмӕ-иу чи ахызти уыцы ӕгъдауӕй, уый-иу бафхӕрдтой. Уайдзӕф нал кӕнынц. Уайдзӕф нал кӕн, зӕрдӕбон ды куыд загътай, куы ромой, уӕд Ирыстоны нӕ дӕн, зӕгъгӕ, уӕд та о, уый дӕр ис. Фӕлӕ уыдон хъуамӕ къаддӕр кӕной. Уыдон фылдӕр хъуамӕ ма кӕной, фӕлӕ къаддӕр. Фсӕрмы хъуамӕ кӕнай. Иу хатт дын дӕ хъуыддаг сараздзысты, дыккаг хатт. Ӕмӕ афтӕ дӕуӕн ӕмбӕлы, иннӕтӕ та дӕумӕ кӕсдзысты, уый куыд кӕсы адӕммӕ. Уый раст нӕу. Ӕмӕ ӕфхӕрддзинад хъуамӕ паддзахады рдыгӕй дӕр уа. Ерма уый дӕр зӕгъдзӕн, вӕййы хӕцӕнгарзӕй дӕр ӕхсынц, ЗАГС-ы раз афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы, ГАИ дӕр ӕрбалӕууы. Кӕмӕн ма ӕмбӕлы, Ӕнӕдзургӕйӕ дӕр сӕхӕдӕг. Куы фехъусынц, уа хабар кӕнынц, апарахат вӕййы. Ӕрбацӕуынц мӕ бафӕрсынц, чи сты, кӕцытӕ уыдысты, ссарынц сӕ, бафхӕрынц сӕ, уый дӕр ис. Ӕртӕккӕ уыйбӕрц нал зӕрдӕбон куы загътон, фӕлӕ афтӕ, афтӕ дӕр ис. Росгвардия, уыдон цӕуынц афтӕ, о, вӕййынц, зонынц ӕй, кӕмыты вӕййынц, йе рчындзӕхсӕвтӕ, ӕндӕртӕ. Ӕмӕ уый дӕр ис. Уымӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ нӕм ничи кӕсы, мӕ нӕхи бар стӕм, мӕнӕ мӕ фӕкӕсӕг нӕм нӕй, зӕгъгӕ. Нӕ, афтӕ нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр адӕмӕн сӕхицӕй аразгӕ у. Ӕмӕ кӕд паддзахады уавӕры чи сты, ӕмӕ сӕ бон кӕмӕн у, уый гыццыл дзы исты уӕддӕр иу дамгъӕ дзы рфыссӕнт, цӕмӕй фӕкарздӕр уа ӕмӕ адӕм та иннӕрдыгӕй архайдзысты. Уый уыдзӕнис. Сӕхирдыгӕй мӕн адӕмон дипломати ӕвӕццӕгӕн кӕй фӕхонынц, уый дӕр ӕвзӕр нӕ уаид. Раст зӕгъыс. Уый иу хабар. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ныртӕккӕ режиссертӕ равдисой, иуӕй хатт фӕндагыл цы фенӕн вӕййы, уый дӕр. Зӕгъӕм, кафынмӕ куы февналынц, уӕд уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ фенын ма нын кӕнут уыцы нывтӕ. Фатима Сосланы ӕрфедтат фӕндаджы астӕу. Баурӕдтой ӕмӕ кафынц. Рӕсугъди ӕз ахӕм фӕсивӕдмӕ хыл нӕ кӕнин. Уый рӕсугъд у. Уый у. Сӕ фӕстӕ машинӕтӕ кӕй баурӕдтой, уый дӕр цӕй кӕд бафӕразиккой уыцы фондз минуты. Адджындзинад хӕссынц. Адджындзинад. Бакӕсгӕйӕ дӕр, хъусгӕйӕ дӕр, цӕстӕй дӕр тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Сослан дӕумӕ та куыд кӕсы? Ӕма дӕр уотӕ кӕсуй, чинадзийнадӕй рӕсугъд хабар ӕрцудӕй ма адӕм чи нӕ кӕнунцӕ. Конкретно ачи видеомӕ гӕсгӕ нёсткун адӕн ӕнцӕ дзӕбӕх рӕсугъд федар биччеутӕ ма кафунцӕ ӕма ӕмбаргӕджийнадӕ дӕр гъӕуама уа синхӕнттӕмӕ, адӕммӕ хъӕбӕр разагъта ечи фондз минути бабухсун дӕр ес. Зӕрдӕ сӕм не хсайы иу дзырдӕй. Тынг хорз. Зӕгъут-ма, мах ныртӕккӕ дзурӕм фӕндагыл фыдуаг митӕ чи акӕны, уыдоны тыххӕй. Фӕлӕ кӕд мыййаг фысымтӕ сӕхӕдӕг дӕр куы сӕм байхъуса ахӕм хабармӕ, мӕнӕ йӕ чындзхӕсджытӕй хӕдзарӕй чи рацыд, уыдон гыццыл сӕхи куыд хъӕуы, афтӕ не вдисынц, зӕгъгӕ, уӕд кӕд уыдон дӕр ӕфсӕрмы фӕкӕнынц сын зӕгъын, нӕй ахӕм хъуыддаг Ирыстоны. Мӕнӕ ма чындзхӕсджытӕн афтӕ ма кӕнут, зӕгъгӕ, мыййаг мӕм куы фӕтӕргай уа, ныртӕккӕ тӕргай кӕнынмӕ бирӕтӕ тынг уӕлӕнгай вӕрд сты. Уый зын уавӕр у, цы фарста ӕвӕрыс, уый зын уавӕр у. Мӕн ӕмӕ ахъуыдыйыл кӕнын хъӕуы, раст куыд бакӕнгӕ у, нӕ карзӕй зӕгъын ӕмӕ хӕрамдзинад расайдзӕни. Ауадзын ӕй афтӕмӕй уӕд йӕхи сӕхи фӕндыл цӕуынц ӕмӕ уыцы дызӕрдыгдзинад чи у, уый сарӕх и. Ӕмӕ дзы фидардзинад хъӕуы. Дӕ ныфс бахӕсс ӕмӕ гыццыл ӕфхӕрддзинад дӕр хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ царды мидӕг вӕййынц цалдӕр хатты, нӕ? Ӕмӕ алчидӕр тырны, цӕмӕй йын рӕсугъддӕр рауайа. Цӕмӕндӕр, о, куы фӕзӕгъынц, хуыздӕр адӕмы, ома ӕвзӕрстдӕр адӕмы ӕрхуыдтам, алцӕуыл, алцӕуыл дӕр бацархайдтам, куыд, куыд змӕст хабар рауади, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ дзы иу фӕзыны, иу, кӕцы никӕмӕн сӕтты, кӕцы ныхасӕн аргъ нӕ кӕны, фсарм нӕй, ӕмӕ уый вӕййы иуырдыгӕй йӕ иргъӕвынц, иннӕрдыгӕй, аннӕрдыгӕй машинӕйыл дӕр абады, нозтджынӕй та уӕлдайдӕр. Ӕмӕ гъеуӕд рауайы, фыдынд чи сты, ахӕм хабӕрттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд раст нӕ дӕн, нӕ зонын, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр уайдзӕф бакӕнын хъӕуы. Цӕмӕн афтӕ мын мӕ циндзинад, цӕмӕн, цӕмӕн бафхӕрдтай нӕ, цӕмӕн, кӕд ӕмӕ дын ӕргом бар радтам, ӕрбахуыдтам дӕ ӕмӕ иннӕтӕй уӕлдай цӕмӕн ахӕм уавӕры стӕм. Стӕй куы цӕуой, уӕд, уӕд мӕнӕй 20 азы размӕ, 10 ӕмӕ 20 азы размӕ, уӕддӕр-иу куы цыдысты чындзхӕсджытӕ, ӕрбамбырд-иу сӕ кодтой ӕмӕ сын-иу загътой, ӕрцӕут, фӕндараст ут, хъусут, кӕцӕй цӕут, уый уӕ рох ма уӕд, рӕсугъд ӕгъдау равдисут, зӕгъгӕ. Ма алкӕм дӕр ныфс цыдис ӕмӕ уӕддӕр мидӕгӕй адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг вӕййы, уӕд ӕм сӕ зӕрдӕ дарынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы рӕсугъд ӕгъдау фӕстӕмӕ куыд рыздӕхид мӕм куы ркӕсиккой, куы ницы агурынц адӕм, ма уӕртӕ кӕддӕр афтӕ уыди, нӕ, фидауц рӕсугъддзинад нӕ ивы, уыдис, у ӕмӕ уыдзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр цы у, уый равзарӕм. Адӕмыхӕттытӕ алыхуызон сты, ӕмӕ уыдон алчидӕр рӕсугъддзинадмӕ тырны, мӕнӕ ма кӕсут телеуынынадмӕ, интернетмӕ. Мах дӕр уыцы фӕндагыл слӕууӕм. Мӕ нӕм фылдӕр уа, куыд ӕй зӕгъон, дидинӕг чи фтауа, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕстӕртӕ куы уыной, уӕддӕр дзы фылдӕр бамбардзӕнис. Ӕмбаргӕ адӕм дзы фылдӕр уыдзӕнис. Ӕнӕмӕнг. Фатимӕ ныстуаны хуызӕн цыма загътай, дӕ ныхас афтӕ рауади, фӕлӕ Сослан дӕу ма мӕ фӕнды уӕддӕр афӕрсын. Нӕ цӕстытыл ауайын кӕнӕм ахӕм ныв. Мӕнӕ Сослан Гӕбӕчиты фӕцӕуы чындзхӕссӕг. Ӕмӕ чидӕр йе мбӕлттӕй Ир та Сырдоны цӕссыгмӕ раздӕхон нӕ зонын, фӕлӕ фырцинӕй, зӕгъӕм афтӕ, бафӕндыди йӕ фыдуӕгтӕ кӕнын фӕндагыл. Сослан ын бауайдзӕф кӕндзӕни, афтӕ ма кӕ, зӕгъгӕ, тынг хӕлар дын куы Обязательно. Ага. Конечно. Раздзинадӕбӕл ку дзорай ӕма раст хабӕрттӕ ку дзорай, уӕд гъӕуама дӕ сӕр хӕрдмӕ сесай ӕма арӕзтӕ зӕгъай. Уотӕ ӕнгъезуй кӕун, уотӕ не нгъезуй кӕун. Ӕма ес хабари медӕг мах цӕуӕн еске чинӕджийнадӕбӕл. Ма гъӕуама ма фӕхходунаг кӕнӕн, ма гъӕуама рахӕссӕн, куд, куд гъӕуама уай, уотӕ, куд ӕмбӕлуй, уотӕ. Уомӕн ба Киндзхонтӕ дӕр ка цӕуй, гъӕуама ӕртасгӕ кӕнонцӕ. Гъдау ке бон ихӕссун, рӕсугъддзийнадӕ ка равдеса, уӕхӕн адӕн гъӕуама рацӕуа. Ма вот тут же алчидӕр рӕсугъд. Мадам куы фӕхӕрам уа де мбал, уымӕй нӕ тӕрсыс, Сослан? Ма раст хабар ин ку зӕгъон, ма ӕмбал ку фӕхӕрам уа, Уӕд де мбал дӕр нӕ уыди, нӕ? Цӕмӕннӕ? Ӕмбӕлттӕ не дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ, лӕгъуз ӕмбӕлттӕ. Кадӕр нӕбал фӕттӕргӕуй, кадӕр нӕ, наоборот, Бамбара хъуамӕ. Фатимӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма уӕддӕр дӕу фӕнда фӕрсын. Чысыл раздӕр афтӕ загътай, куы ркӕсиккой, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы хабӕрттӕм. Кӕуыл дӕ зӕрдӕ дарыс, чи хъуамӕ бакӕна уыцы куыст, цӕмӕй мӕн абон цӕуыл дзурӕм, уый райсом, абон уал дидинджытӕ фтауы, фӕлӕ райсом цӕмӕй дзы гыццыл дыргътӕ ӕрзайа, уый тыххӕй. Кӕмӕ сидӕм ӕмӕ кӕуыл нӕ зӕрдӕ дарӕм хъуамӕ уыцы хъуыддагӕй? Уый мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз раст зӕгъын ӕви нӕ, уый мӕнӕ адӕм зӕгъдзысты, чи хъусы ӕмӕ чи уыны, уыдон. Алцыдӕр аразгӕ у хистӕртӕй. Ӕмӕ хистӕртӕ ис бинонты астӕу, хистӕртӕ ис сыхы, куыстуаты, кӕмфӕнды дӕр. Уыдон хъуамӕ сӕхимӕ райсой ахӕм, уый ӕнцон нӕу. Фӕлӕ бамбарын кӕ, стӕй йӕ равдис куыд кӕнгӕ у, мӕ дӕ бафӕрмдзысты. Уый бинонтӕй цӕугӕ у, бинонтӕй, адӕмӕн сӕхицӕй цӕугӕ у. Стӕй паддзахады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уым баргонд кӕмӕн ис ӕмӕ уыцы фӕндагыл лӕуд чи у, уыдон дӕр хъуамӕ сӕ цӕст ӕрдарой, сӕ хъус, уымӕн ӕмӕ уавӕр фыддзинадмӕ ӕгӕр-ӕгӕр куы кӕна, уӕд афтид адӕмӕй аразгӕ нӕу. Кӕстӕртӕ дӕр вӕййы, чи хъусы, уыдон, ӕндӕр хуызӕттӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уыдон ныхасӕй ӕмӕ фсармӕй куы нӕ сӕттой, уӕд сын хъуамӕ паддзахады уынаффӕйы фыст уа. Афтӕ куы нӕ кӕнай, уӕд Уӕд мах та афтӕ кӕндзыстӕм, нӕ? Ӕфхӕрд ӕрцӕудзынӕ, о. Иу хатт афтӕ, дыккаг хатт, ӕртыккаг хаттӕй бамбардзӕни, уымӕн ӕнӕуӕвӕн нӕй. Ӕмӕ дыууӕтӕ иумӕ хъуамӕ бацархайой. Уыдон иумӕ сфыцдзӕнис, ӕмӕ дзы уӕд дидинӕг кӕмӕй рахсонӕфтау, йӕ уӕд уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр махмӕ кӕсынц. Кӕстӕртӕ махырдӕм здӕхынц. Афтӕ нӕ фӕзын, нӕ, мӕнӕ уыдон нӕ байхъусдзысты, нал, ӕртӕккӕйы кӕстӕртӕ афтӕ нӕ кӕнынц. Сӕ фылдӕр уӕддӕр агурынц зонындзинӕдтӕ, кӕй бафӕрсой, куыд кӕнгӕ у, афтӕ кӕнгӕ у, зӕгъгӕ. Фӕрӕдидзӕни, уӕддӕр та йӕхимӕ рцӕудзӕни ӕмӕ зӕгъдзӕни, аххосджын дӕ, ахӕмтӕ дӕр ис. Иннӕ хатт хуыздӕр бакӕндзынӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр ис йӕхи бартӕ, ӕмӕ уыцы бартӕ кӕрӕдзимӕ куы бакӕной, уӕд дзы рауайдзӕнис. Ӕртӕккӕ ды цы фарста радтай, ӕз та уымӕн дӕттын ахӕм дзуапп. Емӕ уын бузныг, Фатимӕ, Сослан, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мыл хъуыдытӕ кӕй загътат, уый тыххӕй. Мӕ цӕуыл дзурӕм, мӕ цӕмӕ бӕллӕм, уый кӕд фениккам мах дӕр рӕхджы. Бузныг уын. Дӕуӕн дӕр бузныг, Юра. Бузныг. Айзӕр цӕуыл дзурӕм, ахӕм митӕ алы регионы дӕр вӕййы. Ӕмӕ уый бӕрӕг уыд, цы кадртӕ уын ӕвдыстам, уыдонӕй дӕр. Фӕлӕ чындзӕхсӕв канд уымӕй хъуамӕ ма бадарой сӕ зӕрдыл адӕм. Циндзинады ном хуымӕтӕджы нӕ хӕссы. Ме мкусӕг Гозойты Светланӕ бавдӕлд ӕмӕ бацӕттӕ кодта цыбыр афӕлгӕст. Ӕрӕмбырд кодта, алы адӕмыхӕттытӕн сӕ чындзӕхсӕвтӕ цавӕр ӕгъдӕуттӕй фидауынц, уыдон. Цӕттӕ у сымахӕн дӕр сӕ радзурынмӕ. Светӕ, раст зӕгъгӕйӕ, мӕхимӕ дӕр диссаг кӕсы, цы барӕвдз кодтай, уый, ӕмӕ дӕм тынг лӕмбынӕгӕй хъусӕм, табуафси. Бузныг, Юра, ӕцӕгӕйдӕр Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты чындзӕхсӕвты гъдӕуттӕ тынг алыхуызон сты. Алы этникон къордӕн дӕр ис йӕхи фӕтк, фӕлӕ афтӕ ӕнхъӕл ма ут, ӕмӕ дзы иумӕйаг ницы фендзыстӕм, бӕгуыдӕр фендзыстӕм. Ныртӕккӕ уын алцӕй тыххӕй дӕр радзурдзынӕн. Иумӕйаг миниуджытӕй уал райдайӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм ӕмкъайад, уый у ӕнӕмӕнг хъӕугӕ къӕпхӕн, зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕппӕт адӕмӕн дӕр. Лӕппуйы бинонтӕ арвитынц минӕвӕрттӕ чызджы ныййарджытӕм. Арӕхдӕр уазджытӕ вӕййынц цалдӕр адӕймаджы, фысымтӕ сын разыйы дзуапп уайтагъд нӕ раттынц, ракурынц уал сӕ. хистӕртимӕ ауынаффӕ кӕныны бар. Дарддӕр ирӕды тыххӕй ныры заманӕй алы ран нӕ фендзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр кавказаг адӕмыхӕттытӕн уый иумӕйаг традици у. Йе сконд, йӕ бӕрц фосӕй, ӕхцайӕ, исбонӕй аразгӕ сты бинонты социалон уавӕрӕй. Дины бындурыл фидыд Цӕгат Кавказы пысылмон республикӕты арӕх ӕнӕмӕнгхъӕугӕ никах скӕнын у. Дуне сфӕлдисӕгыл ног бинонтӕ бафӕдзӕхсыны гъдау. Символизм бӕрӕг дары алы республикӕйы дӕр. Бирӕ хъуыддӕгтӕн ис табуйаг нысаниуӕг. Мыд ӕрбахӕссын цард адджын кӕнынӕн, ӕрцӕсты алы фарс зилын, ног хӕдзармӕ бацӕугӕйӕ къонайыл хи бафӕдзӕхсын. Хъуыддаджы ӕмвӕзад. Алы республикӕйы дӕр чындзӕхсӕв ӕдзухдӕр вӕййы стыр ӕмӕ ӕххӕст бӕрӕгбон, нӕргӕ музыкӕ, цӕхӕркафт ӕмӕ хъӕздыг фынгтимӕ. Ныр та мӕ фӕнды зӕгъын алы адӕмыхӕттытӕн цы фӕйнӕхуызон ӕгъдӕуттӕ ис, уыдоны тыххӕй. Райсӕм, зӕгъӕм, хъӕрӕсейӕгты ӕмӕ балхъайрӕгты. Ацы тугхӕстӕг адӕмтӕн ис рӕсугъд ӕгъдау, хины ау-алган, сӕрбӕттӕн сисыны гъдау. Чындз скӕны цалдӕр сӕрбӕттӕны, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр ис йӕхи символикон нысаниуӕг. Фыццаг нысан кӕны йӕ ног хӕдзары бинонты уӕнг кӕй сси, уый. Дыккаг сӕрбӕттӕн у раст хъомылады ӕвдисӕн, ӕртыккаг та йе фсармы. Йӕ астӕуыл цы рон ис, уымӕй та бӕрӕг у, хӕдзары куыстытӕн цӕттӕ кӕй у. Сӕрбӕттӕнтӕ ног чындз йӕхӕдӕг нӕ сисы, йӕ алы фарс фӕкафынц чызджытӕ национ уӕлӕдарӕсы, ӕмӕ йын сӕ уыдон иугай сисынц. Фӕстӕдӕр сӕ раттынц фысымты мыггагӕй хистӕр сылгоймӕгтӕй искӕмӕ. Рахизӕм ирон адӕммӕ, ис нӕм рӕхысимӕ баст ӕгъдау. Чындз йӕ фыды хӕдзарӕй хӕрзбон зӕгъгӕйы йе мдзуарджынимӕ ӕртӕ хатты ӕрзилы артдзӕсты алы фарс. Уым ауыгъд вӕййы табуйаг рӕхыс. Йӕ ног бинонтӕм куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд ногӕй сфӕлхат кӕнын ӕмгъуыд ӕгъдау йӕ цӕрӕнбынаты бинонты хсӕн. Иу рӕстӕг ацы фӕтк адӕм нал ӕххӕст кодтой, фӕлӕ тӕм куыд фӕстӕдӕр ногӕй раздӕхтысты. Зӕгъӕм, нӕ сыхӕгты тыххӕй, кӕсгон адӕмыхаттӕй, сӕ сӕйраг ӕгъдӕуттӕй иу у Унаиса, амоны ног чындзы йӕ ног хӕстӕджытимӕ базонгӕ кӕнын. Уыдон та йын уыцы рӕстӕг лӕвӕрттӕ фӕкӕнынц, ӕхца, сызгъӕрин ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Кӕнӕ ма базӕй ӕрхизыны ӕгъдау, ахӕм дӕр сӕм баззад. Чындз фӕлӕууы базыл, ӕмӕ йӕ мыггаджы хистӕртӕ хъуамӕ уырдыгӕй ӕрхизын кӕной. Ӕрмӕст ын уый тыххӕй хъуамӕ истӕмӕй йӕ зӕрдӕ балхӕной. Ныртӕккӕ арӕхдӕр уыцы исты вӕййы ӕхца. Чындз куы сразы уа базӕй ӕрхизын, уӕд зӕххыл хъуамӕ ӕнӕмӕнг фыццаг ӕрывӕра йӕ рахиз къах. Стӕй рагон уырнынадмӕ гӕсгӕ йӕ ног хӕдзары къӕсӕрӕй дӕр хъуамӕ бахиза рахиз къахӕй. Ӕркӕсӕм цӕцӕйнаг ӕгъдӕуттӕм дӕр. Ис сӕм иу цымыдисаг ӕмӕ тынг хӕстӕг у ирон ӕгъдаумӕ. Йӕ ном хины модбастар, ома ӕвзаг райхалын. Лӕджы хӕстӕджытӕ чындзӕн бамбарын кӕнынц, цӕмӕй сын нуазӕн ӕрбахӕсса, ӕмӕ йын йӕхи бафӕрсынц, ис сӕ баназыны бар, зӕгъгӕ. Уый дзуапп куы ратты, уӕд ын исты лӕвар скӕнынц. Ацы фӕтк нысан кӕны чындзы сыгъдӕг ӕмӕ ӕргом ахастдзинӕдтӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ ног бинонтимӕ. Иудзырдӕй, ныр дӕр ма ӕвдисӕн стӕм бирӕ адӕмон ӕгъдӕуттӕн, кӕд дуне ивы, уӕддӕр. Нӕй зӕгъӕм, ӕмӕ сыл уый бӕрӕг нӕ дары. Дары. Хаттӕй-хатт ӕгӕр дӕр ма. Зӕгъӕм, раздӕр-иу чындзыхсӕвтӕ цыдысты къуырийы бӕрц, ныр та иу кӕнӕ дыууӕ боны ахицӕн вӕййы. Афтӕмӕй сӕ фыццаг табуйаг нысан фесафгӕйӕ иуӕй-иу ӕгъдӕуттӕ баззайынц ивгъуыды, фӕлӕ нӕй рох кӕнӕн адӕм адӕмыхӕттытӕ цы кӕнынц, уыдонӕн. Зӕгъӕм, национ культурӕйӕн, национ зондахаст ӕмӕ историйӕн. Цы зӕгъинаг уыдтӕн, уыдон загътон Юра. Бузныг, кӕй мӕм байхъуыстат, уый тыххӕй. Бузныг, Светӕ, дӕуӕн дӕр цымыдисӕй дӕм байхъуыстам, фӕлӕ ды дӕр немӕ сразы уыдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу хъуыддагӕй. Иудзырдӕй, раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй ӕгъдаухалӕг истӕмӕй хъуамӕ тӕрса. Ӕппынфӕстаг ӕхситгӕнӕнӕй. О, хӕдӕгай, ацы дзаума ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнджытӕй уӕлдай ӕнӕмӕнг ис спортивон тӕрхонгӕнджытӕм дӕр. Фыццаг хатт та дзы уыдон спайда кодтой дӕсӕм июлы 1778 азы футболон матчы рӕстӕг. Уымӕй размӕ-иу арбитртӕ архайдтой ӕрмӕст хъӕлӕсы руаджы. Уӕдӕ тӕрхонгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр уыдысты алы дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ. Хуымӕтӕджы нӕ. Йӕхӕдӕг спортсмен чи уыд ӕмӕ йӕ куыстӕй фидгӕ кӕмӕн, йӕ куыстӕн фидгӕ кӕмӕн кодтой, уыдонӕй искӕй фарс хӕцынӕй тарстысты. Афтӕмӕй-иу тӕрхонгӕнӕджы хӕстӕ ӕххӕст кодта куы дохтыр, куы фыссӕг, куы ахуыргӕнӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уӕд уыцы бон фӕзмӕ рацыд ӕцӕг барадхъахъхъӕнӕг, ӕхситгӕнӕнимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ футболисттӕ иуахӕмы кӕрӕдзимӕ куы фесты, уӕд тӕрхонгӕнӕг дӕр уыцы иу къуыззитт куы нылласид. Спортсментӕ фегуыппӕг сты. Сагъдау аззадысты ӕмӕ сӕ хыл фӕурӕдтой. Ерысаразджытӕ уый федтой ӕмӕ ӕхситгӕнӕн уӕдӕй фӕстӕмӕ сси алы спортивон тӕрхонгӕнӕджы дзаума дӕр. Цалынмӕ нӕ телеканалмӕ рекламӕ чи радта, уыдон къуыззитт кӕнын нӕ райдыдтой, кӕм сты не рмӕджытӕ, зӕгъгӕ, уӕдмӕ сын уыцы бар радтӕм. Дыууӕ минуты фӕстӕ раздӕхдзыстӕм, уазӕгуаты нӕм уыдзысты, чи фесгуыхт культурӕйы, уыцы артдзӕстыты минӕвӕрттӕ. Сӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны. Куыд загътон, афтӕ ныртӕккӕ аивадыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал нӕ фӕнды сымахӕн иу ӕрдзон ныв равдисын. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн скъолайы химийы уроктӕ чи уарзта, уыдонӕн. Сондоны гексафторид ис ахӕм газ. Йӕ дыккаг ном элегаз. У ӕппӕты уӕззаудӕртӕй иу. Абарыны тыххӕй ахӕм дӕнцӕг. Хуымӕтӕг уӕлдӕфӕй у фондз хатты уӕззаудӕр. Емо цӕмӕй бауырна, уый тыххӕй уын ӕвдисӕм ахуыргӕндты фӕлварӕн. Цӕвиттон, райстой авгӕй къопп ӕмӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыд хуымӕтӕг уӕлдӕф. Ӕрӕвӕрдтой дзы фӕлгӕйӕ конд бӕлӕгъ ӕмӕ дзы уый, куыд уынут, афтӕмӕй аныгъуылд. Уӕлдӕфы ома. Фӕлӕ дарддӕр диссӕгтӕм кӕсут. Бавдӕлдысты ӕмӕ авгӕй къопмӕ рауагътой уыцы сондоны гексафторид. Цӕстӕй ахӕй нӕ ахсы, газ ӕмӕ газ. Уӕззау кӕй у, уымӕ гӕсгӕ къоппы бынӕй сӕмбырд ӕмӕ та дзы фӕстӕмӕ фӕлгӕйӕ конд бӕлӕгъ куы рывӕрдтой, уӕд уый газы сӕрыл ауыгъдӕй ленкгӕнгӕйӕ аззад. Фӕлӕ кӕсут дарддӕр. Ахуыргӕндтӕй иу бавдӕлд ӕмӕ бӕлӕгъ дзаг кӕнын райдыдта уыцы элегазӕй. Ӕмӕ куыд фӕстӕмӕ, уый дӕр фӕдӕлдон, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, фӕдӕлгаз. Сондоны гексафторидӕн ма ис иу диссаджы миниуӕг, ӕмӕ йын ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Адӕймагӕй дзырдӕн зӕгъӕм сулӕфыд, уӕд йӕ хъӕлӕс фӕуыдзӕн дзӕвгар ныллӕгдӕр ӕмӕ дӕрзӕгдӕр. Чи йӕ фехъусы, уыдонмӕ худӕг фӕкӕсы. Зарӕггӕнджытӕ нӕма фехъусӕнт, науӕд сӕ искӕмӕй хъӕлӕс ивыны фӕнд куы рцӕуа. Уӕвгӕ, иугӕр зарӕггӕнджыты кой скодтам, уӕд уын цы аивадон темӕйы зӕрдӕ бавӕрдтон, уымӕ рахизӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм ӕвӕджиау уазджытӕ сӕмбӕлд. Фӕлӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Дыууӕ ныхасы уал цӕй фӕдыл нӕм сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй. Сбӕрӕг сты культурӕйы хуыздӕр кусджытӕ ӕмӕ кусӕндӕтты конкурсы хатдзӕгтӕ нӕ республикӕйы. Уыцы сфӕлдыстадон ерысы ма архайдтой районты библиотекӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Фесгуыхтысты Кировы районы культурӕйы хӕдзар ӕмӕ Ӕрӕфы районы культурӕйы галуан. Саккаг сын кӕндзысты ӕхцайы премитӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та систы Галина Якубина Павлодольская, Джиоты Светлана Городгӕрон районӕй, Калуты Людмила Ольгинская ӕмӕ Халиты Лариса Кировы районӕй. Уыдонӕн дӕр ратдзысты ӕхцайы зӕрдӕлхӕнӕнтӕ. Библиотекӕтӕй та хуыздӕр разынд Терскӕйы кӕсӕндон Мӕздӕджы районӕй. Сӕ преми хӕццӕ кӕндзӕн уыдонмӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕм сӕ хорзӕхтӕ ӕрхаудысты паддзахадон программӕ «Культурӕйы райрӕзтмӕ» гӕсгӕ. Фӕлӕ нӕ уазджытӕм раздӕхӕм. Уыдоны та сты Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны директоры хӕдивӕг Дзоблаты Анатолий, стӕй Кировы районы культурӕйы хӕдзары раззагдӕр методист Халиты Ларисӕ ӕмӕ ацы кусӕндоны методист Козырты Хъазбег. Емӕ нӕм ӕгас цӕут. Лариса, ӕвӕццӕгӕн ам дӕуӕй тынгдӕр арфӕтӕ ракӕнын никӕмӕн ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ ды сдӕ уӕлахиздзау, абон студимӕ нӕм чи рбацыд, уыдонӕй иу. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, конкурс чи сарӕзта, уыдон фыццаджыдӕр цӕмӕн аргъ кодтой, цӕмӕ, цӕмӕ цавӕр миниуджытӕн? Цӕмӕ ркастысты тынгдӕр? Ну, раст куы зӕгъӕм, уӕд Кировы районы культурӕйы хӕдзар ныр фарӕстӕм хатт бацахста фыццаг бынат. Ӕмӕ нӕ исчи афтӕ куы бафӕрса, куыдӕй уын цы хуызы рамбулут уыцы фыццаг бынат Лариса, фарӕстӕм раст дӕ хатт? бамбӕрстон, ныртӕккӕ кӕндзынӕ ӕрмӕстдӕр уӕхицӕй ӕппӕлгӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Мемӕ хъусӕм дӕм. Исчи нӕ афтӕ куы бафӕрса, куыдӕй уын рауайы рамбулын, уӕд нӕм сусӕгдзинадӕй ӕппындӕр ницы ис. Фӕлӕ афӕдзы райдианы нӕ афӕдзы пълӕнттыл куы фӕкусӕм, уӕд нӕ хъус ӕрдарӕм, цӕмӕй нӕ мадзӕлттӕ раззаг азы халдих ма уой, фӕлӕ уой хуыздӕр, мидисджындӕр, бирӕвӕрсыгдӕр. Цӕмӕй нӕм цы адӕм ӕрбацӕуы нӕ культурӕйы хӕдзармӕ, уыдоны зӕрдӕмӕ цӕуа ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕ куыстӕй райгонд уӕм. Ӕмӕ нын ӕнтысы. Гайттӕр ма. Анатолий, зӕгъ-ма, цы уӕ разӕнгард кодта ерысы архайынмӕ? Сымах дӕр тынг фӕзминаг стут, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг нӕхицӕй дӕр ӕй зонӕм, Ӕрӕфы районмӕ фӕдзур, Кировы район хъыгон ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ Ӕрӕфы районмӕ цы афон бадзурӕм, уыцы афон нӕ тӕккӕ уӕлхъус ӕрбалӕууынц. Емо цы разӕнгард кодта сымах та конкурсы архайын? Разӕнгард нӕ кодта мах зонӕн Коцканинӕй ма куыстам. Еунӕг ӕндзӕвдӕн, мӕнӕ формирование кай уӕхӕнттӕн ӕма ес ӕхсӕзӕмӕ ӕртинсӕй. Ка си архайуй, етӕ ба ӕфсадинцӕ. Ӕрмӕстдӕр Цыкола ӕви ма? Айдагъ иди Ӕрӕфи район. Районӕй. Райони. Ес нӕмӕ адӕмон где-то коллективтӕ на театр, на кафгути къуар, ес нӕмӕ Ӕнхъӕлмӕ кӕсын оркестр кой кӕд скӕндзынӕ. Оркестр посмотреть ӕгасдӕр адӕмон дӕр. Уомӕй рахезгӕй ма нӕмӕ ес хъӕбӕр берӕ коллективтӕ. Мӕнӕ ӕхцӕуӕн ба фулдӕр хеуй ма ӕригон фӕсевӕд ке цӕунцӕ ма ке ахур кӕнунцӕ, мӕнӕ нӕмӕ фӕззиндтӕй нӕуӕг биччеу Пересати Максим зӕгъгӕ. Уый ахуыргӕнӕджы хуызы, нӕ? О, земский косӕг, культури косӕг ӕрнымӕ цудӕй, ма хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ӕз дӕр чидӕртӕ зонун, фал куймӕ ркастӕн, чи уадиндзбӕл амонуй сувӕллӕнттӕн, чи дала фӕндурбӕл амонуй, чи фӕндурбӕл амонуй, ма еумӕ чихцай исаразуй, кенӕ зийнадӕ кӕнуй, ма ерӕзгӕ фӕлтӕрӕн ке амоны, еумӕ чихцай исаразуй. Бузныг. Хъазбег, куыд фӕзӕгъынц, ныртӕккӕ дӕу ахӕм зын уавӕр ӕвӕрдзыстӕм нӕ фарстӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕхӕдӕг жюрийы уӕнгтӕ куы уыдаиккат, уӕд ма уӕм чи фӕкастаид иннӕ архайджытӕй уӕлахизы аккаг? Ӕз дын нӕ загътон зын уавӕр дӕ ӕвӕрдзыстӕм. Раст куы зӕгъай, адӕймагӕн йӕ куыстӕн аргъ кӕныс. Ӕмӕ мӕнӕ куы нӕм-иу уыди ахӕм исты цымыдис хабар, уӕд-иу нӕхиуӕттӕ, уӕд-иу загътой, мах нӕ кӕнӕм. Мах нӕ кӕнӕм. Мах нын тӕрхон рахӕссут, мах нӕхӕдӕг не кӕнӕм. Лӕг йӕхицӕн ӕвӕрынмӕ зын у. Нӕ сывӕрдзынӕ. Дӕу куыд фӕнда, афтӕ уӕд иннӕ дын афтӕ зӕгъы, мӕ дӕхи фылдӕр уарз, мах дӕ уарзтӕ стӕм, мах кой уӕлбак. Мӕ уый раст нӕу. Хъуамӕ алчи дӕр фена, бамбара, стӕй раиртаса, иууылдӕр хӕдахуыр артисттӕ сты, уыдонимӕ зын кусӕн у. Уыдонимӕ зын кусӕн у. Хъӕбӕр рацӕуй Казбек, уой туххӕн ӕма мах хецӕн, махӕн хецӕнгӕнӕн нӕййес. Мах еумӕйагӕй косӕн, мах уонӕмӕ бацӕун, уони син бавдесӕн чи зонун. Елхоттӕ махмӕ цӕунцӕ, уотемӕй кӕрӕдзей хӕццӕ хеутӕ архайӕн ма ӕхцӕуӕн хабар. Федтон ӕй, мӕнӕ студимӕ куы рбахызтыстут, уӕддӕр фыццаг фӕгуырысхо дӕн, зӕгъын, кӕд мыййаг иу ранӕй сты иууылдӕр, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ мӕнӕ цыма иу сахаты размӕ дӕр кӕрӕдзимӕ куыстат, афтӕ мӕм каст. Фӕлӕ, Ларисӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Конкурс, куыд загътон, афтӕмӕй у паддзахадон программӕ культурӕйы райрӕзты фӕлгӕты арӕзт цыди. Ӕмӕ уын ныронгмӕ та цы радта уыцы программӕ, цӕмӕй уын фӕпайдайы, цы уын ӕрхаста хорзӕй, уыдон цы сты? Зӕгъдзынӕн, гъер ацы конкурсы цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбулӕм, уыдонӕй ӕрцӕуы хъуымӕцтӕ ӕлхӕд, ис нӕм ӕмбисонды хуыйӕн цех, Уый дӕр уӕхимӕ, нӕ? Нӕхимӕ. Уыцы цех алцӕмӕй дӕр у ифтонггонд. Уӕдӕ хуыйӕн машинӕ, уӕдӕ хъуымӕцтӕ. Ӕмӕ уыцы хъуымӕцтӕй хуыд цӕуы сценӕйы дарӕс. Ӕмӕ ӕрмӕст районы культурӕйы хӕдзары къордтӕ ӕмӕ архайджытӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн районы культурӕйы хӕдзӕртты къордтӕ дӕр ист сты ифтонггонд уӕлӕдарӕсӕй. Ахӕм пайдатӕ нын радты уыцы конкурс. Конкурс у, фӕлӕ программӕйы хӕдӕг та? Стӕй куысты мидӕг гъер мӕнӕ раздӕр куыд загътон, афтӕ афӕдзы райдиан ӕрпълан кӕнӕм, цӕмӕй хуыздӕр рауайой нӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ нын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ӕнтысгӕ нын кӕны, уый та уымӕй бӕрӕг вӕййы мӕнӕ исты мадзал куы вӕййы, уӕд нӕ залы къух бакӕнӕн дӕр нӕ вӕййы, уыйас адӕм нӕм цӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ уыцы адӕм зонынц. Знон цы федтой, абон дӕр та уымӕ нӕ кӕсдзысты, фӕлӕ ног цыдӕр, цымыдисдӕр, хуыздӕр. Ӕмӕ нын уый ӕхсызгон вӕййы. Хъазбег Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, знон цы федтой, абон дӕр уымӕ нӕ кӕсдзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ иуӕй хатт адӕммӕ куы байхъусай, уӕд сӕм афтӕ фӕкӕсы, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ республикӕйы культурӕ ӕнцайы ӕрмӕстдӕр ивгъуыдыл. Ома, мӕнӕ кӕддӕр зарджытӕ, кӕддӕр кӕфтытӕ, кӕддӕр таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр ногӕй дзы ницы равзӕры. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Уый раст ныхас нӕу. Цӕмӕй раст нӕу? Ӕртӕккӕйы цард зыгъуыммӕ дзӕгъӕлтӕ у. Нӕй дзы ӕгъдау дзы нӕй, фсарм дзы нал и. Фыдӕлы фӕддӕттӕй цы баззади, ууыл хӕцын хъӕуы. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ сыл ичъи ныууӕм. Фӕлӕ уыдонӕн рох кӕнӕн нӕй, уым уыди фсарм, уым уыди гъдау, уым уыди рӕсугъддзинад. Мӕ мах уыдон куы ахахх кӕнӕм, уӕд ыл иннӕ адӕм хатт афтӕ зӕгъдзысты, куы нӕ бӕззут, уӕд махимӕ, уӕд мӕм цӕмӕ цӕуӕм, стӕй уӕ цы агурӕм, цы уӕ домӕм, уый. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ раст уый кӕсы, Фыдӕл цы ныууагъта, ууыл фидар хӕцын хъӕуы ме рӕсугъдӕй адӕмы размӕ хӕц. Се ппӕт дӕр ӕй нӕ зонынц хабӕрттӕ, куыд у, цы у, цы рцӕуы. Мӕнӕ Джоргуба куы вӕрдтам, уӕддӕр ӕй райстам херӕй куыд райдыдта, алыхуызон тӕлмацӕй кӕнынц. Нӕ, иутӕ иу таурӕгъ радзурынц, иннӕ таурӕгъ радзурынц. Ӕмӕ мах уый куы цӕттӕ кодтам, уӕд тох дӕр кодтам, ныхас дӕр кодтам, мӕ хой хосы таурӕгъ райстам сӕрмагондӕй, райстам нӕхицӕн бындурӕн ӕмӕ бӕттын байдтам, ӕмӕ дзы хой сбыдтам кӕрӕдзийыл, ӕмӕ дзы рауади, сахаты мӕрдӕ чи фӕцыди, ахӕм. Ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр куы рбацыдысты, уӕд цымыдис каст кодтой. Уымӕн ӕмӕ хӕдзары фылдӕр нӕ зонын бӕрӕгбонмӕ бӕрӕгбон. Мах-иу кӕстӕртӕ куы уыдыстӕм скъоладзаутӕ, уӕд-иу сыхы лӕппутимӕ тох кодтам. Ӕз лӕууын хистӕртӕн уырдыгстӕг, ӕртӕккӕ нал лӕууынц. Фӕлӕ уым кӕстӕртӕ уый куы федтой, уыцы ныхӕстӕ, уыцы йӕ рацыд кӕстӕрӕн йӕ фыдӕй куыд сарӕзта, стӕй йын радзырдта, куыд ӕй байд кодта. Мӕ бирӕ кӕстӕртӕ, афтӕ сӕ иу сценӕйы куы хъахъхъӕдтаис, уӕд бахатыр кӕнут, хӕлиудзыхӕй-иу кастысты ӕмӕ афтӕ аныгъуылдысты ӕмӕ мах сӕ цӕстыты ахӕм не уыди. Ӕз афтӕ зӕгъын, фыдӕлыгъдауӕн къӕбицы вӕрӕн нӕй, ууыл хъуамӕ рыг ма бада. Нӕмӕнг. Уый хъуамӕ адӕмы размӕ хӕссай. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕмпъызт голлаг, дам, ницӕмӕн хъӕуы. Уый раст нӕу. Ӕмпъызт голлагыл таугӕ дӕр йӕ кӕмӕ бадгӕ дӕр кӕндзӕнӕ, йӕ куыст дӕр дын кӕндзӕни. Уый афтӕ у. Хъазбег, мӕнӕ чысыл раздӕр Анатолий афтӕ загъта, зӕгъгӕ нӕм бирӕ ног кусджытӕ цӕуы ӕмӕ сӕ зӕрдӕ райы махимӕ кусынмӕ. Мӕнӕ ды цы сывӕллӕтты кой кӕныс, дӕ загъдау хӕлиудзыхӕй уӕм чи каст, уыдоныл уӕ зӕрдӕ дарут ӕмӕ дзы кӕддӕр исчи сымах рӕнхъыты дӕр рлӕудзӕн? Ис дзы, ис дзы ахӕм кӕстӕртӕ дзы и, мӕнӕ Кафгӕ нӕм кодта ӕмӕ хой йӕхицӕн айста царды, царды йӕхицӕн айста ӕмӕ цӕуы колледжмӕ хореографыл ахуыр кӕнынмӕ. Аныгъуылди дзы уыцы кафты мӕ кафт мӕнӕ ирон кафт куы райсай, цӕргӕ дзы куы нӕ кӕнай, уый кафт нӕу, уый дзӕгъӕл рауай-бауай. Зарӕг дӕр афтӕ у, мӕнӕ Толик раст зӕгъы, Толик уӕддӕр уыцы хабӕрттӕ арӕхдӕр кӕны. Зарӕг зӕрдӕйы куы нӕ сисай, уӕд уый зарӕг уый хъӕреттӕмӕ дзы ницы райхъуысдзӕни. Зӕрдӕ дзы нӕ райхъуысдзӕн, хъӕреттӕмӕ дзы кафт дӕр афтӕ у, мӕнӕ дӕ къухтӕ систай мӕ распас кӕныс, уый цӕрын дзы хъӕуы. Ӕмӕ дзы цӕрынц, кӕстӕртӕ дӕр цӕрынц. Сердцем куы баксай, цӕуынӕм ӕртӕдзыд сывӕллӕттӕй райдай, ӕртӕдзыд сывӕллӕттӕй. Уыдонимӕ хъӕуы хъару, уыдонимӕ хъӕуы хъӕлӕс, уыдонимӕ ӕмӕ рӕстӕг, рӕстӕг амонын сын хъӕуы. Мӕгуыр сӕ бон, гъер сывӕллоны мӕ рахиз галиу не взары, ме ныггуыбыр кӕны, мӕ мын ӕй рахиз къах, ай дӕ галиу къах, мӕн афтӕ сывӕр, афтӕ райдка. Ӕмӕ сӕм кӕсай, уӕд дыккаг бон згъорынц, ахӕм хъӕлдзӕгӕй згъорынц нӕм, афтӕ зӕгъы, скафын зонын. Хайт акаф ма мын. Мӕ цы цы бацамыдтой, уый акафы. Ме ныфс бавӕры, райсом дӕ хуыздӕр рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Хой сывӕллоны не ду ныфс райсом боны. Хъазбег, ӕндӕр нывтӕ дӕр фӕуынӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ абон ды рахиз къах кӕмӕн авӕрдтай, галиу къах кӕмӕн бацамыдтай, уый райсом рахъомыл уыдзӕн, сахуыр кӕндзӕн ӕмӕ баззайдзӕн Мӕскуыйы кӕнӕ Санкт-Петербурджы кӕнӕ ӕндӕр ахӕм стырдӕр горӕты. Фӕстӕмӕ кӕмӕй кӕцӕй ацыди, уырдӕм нал ӕрыздӕхдзӕн. О, бамбар, хъыгагӕн, фӕлӕ уӕддӕр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ мӕ хъуыдысты. Уӕхиуыл цы ныффыста? Мӕ уыдон уӕхст уӕддӕр. Иу бон куы ауад зӕгъдзӕни, ӕз мӕнӕ зарӕг куыд уыди, мӕ фыды дзабырты ӕз базыдтон цӕуын, зӕгъгӕ, хой дӕр афтӕ уыдзӕни. Ӕз хом фыццаг хатт мӕ къах хом ӕрӕвӕрдтон, ӕмӕ хомӕй стыр бузныг дӕн, чи мӕ сахуыр кодта ӕмӕ чи сарӕзта, уымӕн. Гайттӕр Казбек зӕгъдӕн, а зӕрдӕ кӕмӕн ресуй, ма гъӕубӕстӕ ка уарзуй, е фӕстӕмӕ ӕрцӕудзӕй. Ага. Анатолий, иугӕр дӕхӕдӕг нӕ ныхасмӕ раздӕхтӕ, уӕд дӕ фӕрсын, адӕмон культурӕ баст у национ идейӕимӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ тынгдӕр сӕ иннӕуыл кӕцы ахады? Адӕмон культурӕ национ идейӕйыл ӕви идейӕйӕ ратӕдзы адӕмон культурӕ, куыд дӕм кӕсы? Националон адӕмон идейӕ пара адтӕй бинонти анз. Ма хъӕбӕр берӕ гъуддӕгтӕ ӕрцудӕй мах галаване, айдагъ мах галаване, фал гъӕути медӕги дӕр хъӕбӕр берӕ куститӕ ӕрцудӕй. Ма фиццагидӕр хече кусти медӕги мах кодтан сувӕллӕнтти хӕццӕ хече кусти, цӕмӕй сӕ зононцӕ фиццагидӕр ку рбацӕуй сувӕллон ма гъӕуама ин бамонай ӕгъдау, куд даргӕй дӕхе хестӕри хӕццӕ дин куд даргӕй, ечи хабӕрттӕ. Уомӕй рахезгӕй ба уже ке фӕндуй дала фӕндурбӕл, ке фӕндуй зарун, ке фӕндуй ӕндӕр худ кафуни хабӕрттӕ. Ес нӕмӕ адӕмон къуар, мӕнӕ героикон, мӕнӕ заргутӕ. Ма сӕхеуоми ку ркӕсай, уӕд райдайӕд ма ӕригон фӕсевӕдӕй райдайа ӕма сӕ кари адӕн ӕрбацӕунцӕ, косгӕ нӕма нӕ кӕнунцӕ, ӕндӕр нӕма нӕ еутемӕй сӕ зӕрдӕ ресуй культурӕбӕл. Ма ӕрбацӕунцӕ, ма еумӕйагӕй ӕрлӕууӕн, ма цӕхуӕн ӕхцӕуӕн фӕууй еци гъуддаг, ма хестӕр дӕр арази ку лӕууа, удта ӕфсӕрми дӕр ес, алчидӕр ес, ӕгъдау дӕр ес. Сымах дӕр уымӕй уӕдӕ нӕ хъӕрзут куыд бамбӕрстон, афтӕ Кировы районы хуызӕн мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, Анатолий, афтӕ у. Ларисӕ, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ иууылдӕр, иууылдӕр, зӕгъгӕ, бирӕтӕ тӕрсынц глобализаци, зӕгъгӕ, мӕнӕ егъаудӕр цыдӕртӕ, лыстӕг цыдӕртӕ куы аныхъуырынц, уый. Уый культурӕйыл искуыд сахады уыцы глобал, глобалон цавӕрдӕр фӕзындтӕ. Кӕд мыййаг кӕмдӕрты фӕстейӕ аззайынц мӕнӕ лыстӕг цавӕрдӕр къаддӕр театртӕ, къаддӕр сфӕлдыстадон къордтӕ, ӕмӕ сын уыйас размӕ цӕуыны фадат кӕд нӕй. Ӕви рӕдыйын? Хер мах культурӕйы хӕдзарыл уыдон ӕппындӕр никӕцырдыгӕй фӕзындысты. Мах рагӕй дӕр куыд куыстам нӕ, нӕ сабитимӕ, афтӕ хер дӕр архайӕм. Уымӕн нын ис дӕнцӕгтӕ. Ис нӕм цалдӕр кафджыты къорды сывӕллӕттӕн, алы картӕ сты, фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон Хъазыбег куыд загъта, хӕйтт, зӕгъгӕ, солон концертты рацыдысты ансамбль «Арт», йӕ архайджытыл цӕуы ӕртӕ авд азы онг, ӕмӕ хӕйтт, зӕгъгӕ, солон концерт радтой. Уымӕй дарддӕр нӕм ис цалдӕр цалдӕр театралон кружоктӕ, къордтӕ сывӕллӕттӕн уыдон дӕр. Уыдонӕй сӕ иу хуыйны уазӕгуаты аргъаумӕ ӕмӕ ацы аз ссис, райста цӕвиттойнаджы ном. Уый дӕр цавӕрдӕр ерысы, нӕ? Сфӕлдыстадон Уый дӕр мӕнӕ аивӕдты хӕдзары конкурс, конкурс нӕ, фӕлӕ смотрмӕ гӕсгӕ, ӕркастмӕ гӕсгӕ. Мӕн ӕрдӕбон Хъазыбег куыд загъта, фарстайӕн дзуапп куыд радта рагон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ нырыккон нырыкконтыл дӕр архайӕм цардимӕ ӕмдзу кӕныныл, фӕлӕ не гъдӕуттыл дӕр нӕ къух нӕ исӕм. Уый Мӕнӕ цы Джеоргуыбайы кой ракодта, хеуыл бӕрӕг уыди. Цардимӕ мдзу кӕнӕм, фӕлӕ не гъдӕуттыл нӕ къух нӕ исӕм. Ема гайтма. Хъазбег, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕнды дӕу бафӕрсын. Кӕддӕр Генри Сомерсет афтӕ загъта, мӕхимӕ афыстон. Культурӕ у, адӕймаг цы кӕны ӕмӕ маймули цы нӕ кӕны, уый. Ӕмӕ хатт уӕд нӕ зӕрдӕмӕ цӕуыннӕ фӕцӕуынц, зӕгъӕм, сценӕйыл кӕнӕ кинойы, телеуынынады цы фенӕм, уыдон. Уыдон дӕр адӕймаг нӕ кӕны, фӕлӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц. Ӕви уыдон Генри Сомерсеты хъуыдымӕ гӕсгӕ маймулийы конд цыдӕртӕ сты? Сценӕйы хъазӕг артисттӕн цы роль уа, уый ӕддӕмӕ хӕссы, уый хъуамӕ равдиса. Фӕлӕ царды мидӕг ис, мӕнӕ Толик раст зӕгъӕд, ис адӕм, ахӕм адӕмыхатт дӕр и. Мӕ хаттӕй-хатт фӕзӕгъ, Хуыцау тыххӕй ацы маймули кӕй мыггагӕй у, зӕгъгӕ, уый дӕр худинаг у. Адӕймаг рӕсугъд вӕййы йе гъдауӕй, йӕ ныхасӕй. О, лӕг хаттӕй-хатт кӕмдӕр фӕрыдимӕ йӕ рӕдыдыл йӕ бон басӕттынмӕ куыд хатыр ракурын кӕма, уымӕн маймулийӕ тӕрсын нӕй. Уый нӕ уыдзӕн маймули. Фӕлӕ фылдӕр ахӕм ӕртӕккӕ цард афтӕ сӕ скодта. Цӕй ма чи мӕ федта, цӕй ол худын нӕ хъӕуы, уый, уый худинаг нӕу. Ӕмӕ хой, хой нӕ сай, хосы худинаг нӕу, хой нӕ йед кӕны. Бамбӕрстон уӕ. Нӕ рӕстӕг цӕгӕйдӕр дугъон бӕхау тӕхы, фӕлӕ хӕрзцыбырӕй ма мӕ фӕнды уӕддӕр сымахӕй фехъусын, Анатолий, дӕуӕй. Зӕгъ-ма, сӕрды культурӕйы артдзӕстыты куыст ӕрмынӕг вӕййы. Афтӕ у ӕви ныртӕккӕ дӕр цӕуыл кусат, уый уын ис? Тынг цыбыр кӕд гӕнӕн и, уӕд. Есть ин хъӕбӕр берӕ пълантӕ нӕмӕ ес культури медӕги, кӕбӕл архайӕн, ма нин ӕнтӕсуй Хуцауи фӕрче, ма ин идарддӕр куд ӕнтӕса, уӕхӕн амонд раттӕд. Сымахмӕ дӕр афтӕ. Махмӕ дӕр афтӕ. Емӕгайтма. Бузныг уын, абон нӕм кӕй сӕмбӕлдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ уын бирӕ бантысӕд ма ног уӕлахизтӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Еунӕг структурӕйы саразын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ равдыст кӕронмӕ фӕкъул кӕны, фӕлӕ ма нын иу нымад боны тыххӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Уыдзӕн райсом, иуӕндӕсӕм июлы. Уӕд сӕ профессионалон боныл ӕмбӕлдзысты рухсӕвӕрджытӕ. Комкоммӕ йӕм бар дары нӕ телекомпани дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ къорды ис ахӕм дӕсныйадыл хӕст адӕймӕгтӕ. Сӕ фӕрцы раст ныртӕккӕ дӕр кусӕм нӕ студийы. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы хатт нӕ рухсӕвӕрджытӕй у Хуадонты Мӕхӕмӕты рад. Йӕ куыст баст у фӕскадримӕ, фӕлӕ нӕ оператортӕй курӕг дӕн, цӕмӕй йӕ айзӕр адӕмӕн равдисӕм. Уынут ӕй, Мӕхӕмӕт, бузныг дын, дӕ куыстыл ӕнувыд кӕй дӕ, уый тыххӕй. Нӕ иннӕ рухсӕвӕрӕг Баскаты Константинимӕ операторы хӕстӕ арӕх уӕхимӕ райсут ӕмӕ уын уыцы хъуыддаджы дӕр бирӕ ӕнтысӕд. Уӕ фӕндӕгтӕ рухс уӕнт кӕддӕриддӕр. Уӕвгӕ та ацы дӕсныйад дунейы кӕны уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр. Рухсӕвӕрджытӕ кусынц егъау ӕмӕ чысыл бӕрӕгбоны мадзӕлтты, спектакльты рӕстӕг киноаивады, стӕй куыд загътам, афтӕ телеуынынады, циркты, стадионты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уӕ бауырнӕд, бирӕты кусын бахъӕудзӕн райсом дӕр сӕ профессионалон боны. Нӕ фӕстӕ кусын бахъӕудзӕн эфир кӕй бар бакӕндзыстӕм, уыдоны дӕр. Раст ныртӕккӕ бакӕсдзыстут документалон кинонывмӕ. Фӕстӕдӕр хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл, дарддӕр та нӕ спортивон равдыст по большому счету ног хаймӕ. Уазӕгуаты нӕ амонджытӕм ӕрбацыд зындгонд спортсмен хъӕбысӕйхӕцӕг Цӕболты Хетик. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕлладуадзӕн бонты къӕсӕрыл лӕууӕм ӕмӕ сӕ уӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ арвитут. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл.